إلى حضرة سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته والعلماء الذين بلغونا دين الإسلام وخصوصا مصنف هذا الكتاب ومشايخنا ومعلمنا وأساتذتنا لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Salatan tabtahu lana biha abwabar ridha wa taysir wa tughliqu biha anna abwaba syarri wa taksir wa takunu biha waliyaw wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhama malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wajamilna bil afiyah birahmatika ya arhamar rahimin. Qala al musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa bi ulumikum fid darin amin. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimus shalihat. Kembali dapat kita berjumpa dalam kegiatan kita mudzakarah kitab Nihayatul Muhtad fi Syarhil Minhaj yang alhamdulillah malam ini telah memasuki halaman 420. Wa yusannu lisami'ihi wa mustami'ihi wa mislihi wa misluhu al-muqimu misla qawlihi wa in kana junuban wa haidan wa nahwiha wa nahwahuma khilafan li syubki fi qawlihi la yujibani li khabari karihtu an azkurallah illa ala tuhrin. Sebelumnya kita mau ambil tabaruk karena kitab Nihayatul Muhtad ini merupakan syarah daripada Minhaj, sedangkan Minhajul Talibin karya Imam An-Nawawi ini merupakan mukhtasar daripada kitab Al-Muharrar karya Al-Imam Syekh Abil Qasim Abdul Karim Muhammad Quzwaini yang dikenal dengan Imam Ar-Rafi'i. Di Muharrar masalah ini terdapat di halaman 30. Wa yustahabbu liman sami'al adzana ayyakula mislama yaqulul muadzinu illa fi hayalataini fa innahu yaqulu la haula wala quwata illa billahil alil azim. Disunatkan bagi orang yang mendengar akan azan, apa sunatnya? Ayyakula, jadi fa'il istahaba bahwa inya mengucap akan seumpama ucapan yang dikatakan oleh muadzin atau Bilal. Illa fi hayalatain, kan pada kalimat hayya 'alas shalah hayya 'alal falah.
fa innahu yaqulu la haula wala quwata illa billahil alil azim. Nah, berarti sunat bagi orang yang mendengar azan mendengar besang haja atau mendengar di jalan, ini sunat kita mengucap seumpama perkataan Bilal. Allahu Akbar, itu jawabannya asyhadu an la ilaha illallah. Melainkan pada ucapan Bilal nang hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, gitu maka jawaban nang kita jawab la haula wala quwata illa billahil alil azim. Walil muadzini waliman sami'an nidana ayyusalli 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam inda faragi minhu wa yaqul Allahumma rabba hadi da'wati tammah wa salatil qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal fadilah wad darajata rafiyah wa ba'asul maqamal mahmudalladzi wa tahya arhamar rahimin. Kemudian bagi si tukang Bilal atau tukang azan dan bagi orang yang mendengar akan azan, apa nih wali disunatkan ayyusaliya, bahwa ia mengucap salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika selesai daripada Bilal azan. Wa yaqul mengata Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wad darajata rafi'ah wa ba'asul maqamal mahmudal ladzi wa'ata ya arhamar rahimin. Nah, berarti kesimpulannya dalam kitab Al-Muharrar, orang nang mendengarkan azan, mendengar besang haja atau bakarina, ini sunat inya menjawab seumpama perkataan Bilal, melainkan pada hayya 'alas shalah dan hayya falah, maka ucapannya la haula wala quwata illa billahil alil azim. Nah, kemudian disunatkan bagi muadzin dan orang yang mendengar azan, imbah tuntung azan inya mengucap salawat apa doanya? Allahumma rabba hadi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wad darajata rafi'ah wa ba'asul maqamal mahmudal ladzi watah ya arhamar rahimin. Nah, itulah yang terdapat di kitab Al-Muharrar, merupakan induk daripada kitab Minhajut Talibin. Nah, inilah insyaallah kita setiap memulai kitab Nihayah apabila matanya matan, insyaallah kita bacakan kitab asalnya Al-Muharrar. Kemudian kita membaca Muharrar, wa yusannu lisamihi, dan disunatkan lisami bagi orang yang mendengarkan azan. Nah, wa mustamihi, dan orang yang bujur-bujur mendengarkan azan. Wa misluhu al-mukim, dan seumpamanya qamat. Wa mislu, dan seumpama azan iqamah. Apa? Mislu qaulihi, yaitu seumpama perkataan muadzin atau tukang Bilal. Nah, tadi disunatkan bagi orang nang mendengarkan besang haja inilah kata-kata sami mendengar tanpa ada perhatian khusus. Adapun mustami mendengari dengan seksama mendengar dengan fokus. Memang inyang ini sudah ketika aja mujur mendengarkan ada sami umum mendengar besang hajakah ketika kita berjalanan ada mendengar azan. Nah, ini disunatkan bagi orang yang mendengar azan, mendengar tanpa besang haja atau kadal dan orang yang memperdengar azan dengan seksama dengan fokus. Apa nih sunatkan menjawab seumpama perkataan si Bilal.
Wa in kana junuban wa haidan, sekalipun orang tersebut leh junub, haid leh, wa nahwahuma dan seumpama keduanya. Nah, ini leh karena dibawakan dengan ini menunjukkan hukum tu khilaf leh. Khilafan li Subuki leh menyalahi leh bagi Imam As-Subuki leh. Ini Subuki nang abah leh. Fi qaulih leh pada perkataan sidin la yujibani. Nah, di sidin kada wajib menyahuti azan orang nang sedang junub dan sedang haid leh. Ngapa dari sidin li khabari qurihtu an azkurallaha illa ala tuhrin, aku benci leh bahwa aku menyebut, aku zikir kepada Allah Ta'ala melainkan aku dalam keadaan suci. Qala leh, dan berkata nih Imam As-Subuki, wat tawassutu annahu yusanu lil muhdisi la lil junubi wal haidi li annahu sallallahu alaihi wasallam kana yazkurullaha ala kulli ahyaihi illa al jinabata. Adapun nih pendapat yang mempertengahan nih, pendapat yang tawasud nih, pendapat yang mempertengahan nih, bahwasanya disunatkan menjawab lih azan lil muhdis bagi orang yang berhadas kecil, la lil junub, tidak bagi orang junub, wal haidi kada juang haid. Nah ini nih wal haidul, berarti ini lil walil haidi dan orang haid leh, berarti kena tidaklah. Nah, berarti kan disunatkan kena menjawab seumpama perkataan muadzin deh. Ini hukumnya sunat bagi orang berhadas kecil, orang haid leh, tidaklah bagi orang junub. Ilatnya bang, li'annahu sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam senantiasa sidin zikirullah kepada Allah Ta'ala atas tiap-tiap waktu, melainkan ketika keadaan sedang junub. Wali ibnihi pitausyih, nah dan nih wali ibnihi nih dan anak ngeleh, anak nang taksudin anleh, anaknya nang Imam Subuki leh, Taqiyuddin As-Subuki nih, pitausyih dalam kitab tausyih, fi qaulihi leh pada perkataannya, wa yumkinu ayyatawassata fayuqalu tazibul haidu li tuli amdiha bi khilafil junub. Nah kemudian leh ini pulang leh khilafan leh menyalahi pulang bagi pendapat anak Taqiyuddin Subuki leh dalam kitab tausyih fi qaulihi leh pada perkataan sidin, wa yumkinu sinlah memungkinkan karena ayat tawasal bahwa mempertangahani qaulih. Tadi pendapat Imam Ramli leh Sidin orang sunat bagi orang yang mendengarkan azan sekalipun dalam keadaan berhadas atau junub atau jinabah, ini sunat menyahuti azan menyahuti saumpama leh perkataan muadzin. Nah, uji sini bang karena tapi kalau pendapat nang Imam Subuki leh, ini orang haid dan junub kada boleh menyahuti azan. Nah, perkataan azan deh. Tapi uji anak wa yumkinu ayyatawassata bahwa memungkinkan bahwa mengambil kaul pertengahan, payuqal maka dikatakan tajibul haidu li tuli ammadiha bi khilafil junub. Jinah boleh atau disunatkan untuk haid menyahuti azan, menyahuti suara azan karena haid ini panjang masanya menyalih dengan junub. Junub tuh apabila bawa mandi hilang sudah. Wal khabarani la yudallani alal ghairi jinabah walaysa haidu fi maknaha lima jukira. Kemudian wal khabar ini ada pun dua khabar. Nampai nang dua khabar ini hadis nang karihtu an alqurallaha ila ala tuhrin, nang hadis kedua nang kana sallallahu alaihi wasallam yazkurullah ala aqli ahyanihi ilal jinabah. Sini Pak, wal khabar ini dua hadis tersebut tidak menjadi dalil atas selain atas orang yang jinabah. Berarti hanya menjadi dalil
kada boleh menyahuti azan melainkan orang yang jinabah. Walaisal haidu fi makna, dan bukanlah haid pada makna junub, pada makna orang yang jinabah. Lima jukira intahalih ilfi dakwahu, karena pada dakwanya annal khabaraini la yudallani ala ghairi jinabah najurun. Nah kemudian ini pulang tadi perkataan Imam Ramli nang ketika memberikan syarah kepada Minhaj Talibin dengan nang wa yusannu li samihi misla qauli wa in kana junuban. Ini sidin berikan mukabil hukum sidin perkataan daripada Imam Subki, kemudian perkataan Taqiyuddin Subki dengan dalil. Kemudian sidin mengomentari pendapat yang kedua tadi idpidak wahusin, karena pada dakwanya Imam Subki annal khabarin, bahwasanya dua kabar tersebut yang di atas sidin la yudan tidak menunjukkan atas selain jinabah najurun. Nah itu masih ada pandangannya, masih ada pemikiran, atau najurun bahasa kita itu lemah, tidak mempunyai alasan yang kuat. Nah ini najurun satu terjemah satu makna, masih ada masih dikaji ulang masih diteliti, ada mendahkan najurun itu maknanya tidak kuat dalil bal jahilul awal, bahkan sini nang nampak nang awal al karahatul li salasah, makruh bagi yang tiga. Nah sini ban jahilun, bahkan nang jahil al awal al karahatu lisasa makruh jikir bagi yang tiga, orang nang muhdis jinabah dan haid. Wa qad yuqalu yu'ayyiduha qaratul ajan wal iqamahum lahum kemudian dikuatkan akan yang tiga tadi, nang orang berhadas kecil orang nang jinabah, orang yang haid akan makruhnya azan dan iqamah. Nah, ini masalah tilih azannya kan makruh malam sudah dijelaskan makruh orang nang azan tu berhadas kecil sedang hadas kecil, jinabah dan haid itu lebih lagi wa yupraku, dan dibedakan bi annal muadzina wal muqima muksirani haitsulam yataharra inda muraqabatihimal waktu wal mujibu la taksirani minhu li anna ijabatahu tabi'atun lil adan gairihi. Nah tadi sidin masalah zikir masalah zikir adzan ini makruh orang muhdis berhadas kecil, haid dan jinabah. Nah tapi uji sidin wayu pelaku dan dibidakan bi anal muadzina, dengan seorang yang menjadi tukang azan atau bilal, wal muqima, dan orang yang menjadi ikamah, muksirani ini dibilangkan lalai, haitsulam yatahara, sekira-kira belum bersuci, inda muraqabatihimal waktu, ketika mereka menunggu atau mengintai-intai keduanya akan waktu. Sidin kalau muadzin dan mukim ini keadaan yang tiga berhadas kecil, jenabah dan haid ini sidin kelalaian bagi si muadzin. Karena mereka ini mempunyai waktu untuk menanti-nanti azan. Kemudian wal mujibu, sedangkan yang orang menjawab sahutan azan la taksirapi, tidak ada kelalaian, tidak adalah ketaksiran minhulih daripada orang yang menurut azan. Li anna ijabat karena menyahutlah mereka akan suara azan tabi'atun mengikuti dengan azan orang lain. Wahum la ya'lamu, sedangkan mereka tidak mengetahui galiban waktu akan waktu-waktu azan.
Nah yang tadi kayak ini bedanya. Memang masalah haid leh, orang haid dan junub oleh Imam Ramli leh, ini tetap disunatakan menyahuti azan saumpama leh perkataan tukang azan, melainkan nih pada karena hayya 'alas shalah ya palah. Walaupun di sini ada pendapat Imam Subuki nang tidak membolehkan leh orang junub dan haid leh menjawab akan seruan azan. Nah, uji sini tuh bujur leh. Tapi kalau orang nang itu enak kembalinya kepada si muadzin dan mukim. Tapi beda dengan orang yang menahuti azan, ininya hanya leh menjawab atau menjawab leh orang azan yang lain. Sedangkan kebanyakannya leh ini kada tahu kapan azan dilaksanakan. Beda dengan orang petugas azan dan petugas iqamah. Ini sini menjadi taksir, menjadi lalai apabila sedang dalam keadaan kada suci. Nah, beda kan sini dengan orang yang menjawab seruan azan. Karena ini sini kebanyakan kada tahu kapan waktu azan. Kemudian itu berarti pahamannya disunatakan menyahuti azan orang yang mendengar bakarina atau mendengarkan bakarina sekalipun dalam keadaan junub dan haid. Wasyamilat ibratul musannifu al-mujami'u wa qadil hajat ghaira annahuma innama yujibani ba'da paragihima kama fil majmuq. Dan mengandung ibarat musannif dengan kata-kata wa yusannu li sami'ihi misla qaulihi, ini mengandung mencakup ucapan musannif Imam An-Nawawi mengandung orang yang sedang berstatus jimak sedang berstatus jimak wa qadi hajat orang yang menunaikan hajat di WC. Tapi gaira annahuma, tetapi keduanya tadi tidak menjawab pada waktu tersebut bahkan sesudah tuntungnya keduanya tuntung tainang mujamaah dengan muhrimnya atau tuntung di WC hanya menyahuti azan kama fil majmu' sebagaimana hukum yang disebutkan oleh Imam Nawawi dalam Al-Majmu'. Kemudian wajahirun anna mahalahu malam yatul paslu urpan kemudian Imam Ramli pulang menambahkan komentar tentang perkataan Imam An-Nawawi dalam Majmu' tadi, itu jahil tempat orang yang sedang berjimak dan orang yang dalam misi sunat menyahut sautan azan, itu imbah tuntung keduanya itu jahilnya selama tidak panjang pasal antara keduanya amun lawas di wisi setengah jam sampai mencek HP ada sunat juga menyahut azan, atau nang sedang mujamaah lawan bini lawas banget. Di sini kan ini syaratnya selama tidak panjang pada uruf. Wa illana apabila panjang di WC mencek HP lambat nang main itu lawas lam tustahabu lahuma, tidak disunatkan bagi keduanya tadi al ijabatu dan orang nang menyahut jawaban azan Kemudian waman fi salati, kemudian mencakup kata-kata musannif nang wayusan nuli samihi orang nang sedang sembahyang. Lakin al asahu ada mustihbabil ijabah fi haqqihi bal hiya makruhatun, tetapi kalau nang asa ketiadaan sunatnya menyahuti jawaban azan pada hak orang nang sembahyang, bahkan hukumnya makruh. Kalau kita waktu sedang sembahyang ada orang azan, ini makruh menyahuti orang azan Kalau asahnya ada ketiadaan sunatnya menyahuti azan pihakihi pada hak orang yang sedang sembahyang, bahkan hukum makruh.
Fa in kala fi taswibi sadaqta wa barata au kala hayya 'ala shalah au as-salatu khairum min naum batulat salatuhu. Nah ini masih lah, ini masih pada hak ulang sembahyang. Fa in kala maka jikalih menyahuti nih urang nang sedang sembahyang menyahuti azan fi taswib nang as-salatu khairum minan naum dinya sadaqta wa barata. Berarti ketika orang nang sembahyang mendengar seruan azan ketika lapas nang waktu subuh nang as-salatu khairum minan naum dinya sadaqta wa barata sabuteng masalah karena jawabannya batal sembahyangnya. Atau kalau atau mendengar hayya 'ala shalah ketika kita sembahyang ada tukang azan kita mendengarnya hayya 'ala shalah. Nah kita jawab dengan la haula wala quwata illa billah, maka kita batal sembahyang kita. Karena zikir tersebut tidak berhubungan dengan sembahyang. Atau nang as-salatu khairum minan naum. Berarti nang sadaqta berarti nang kadoka mati salah atau ketika inya sedang sembahyang kita sembahyang mendengar orang bersuara azan kadoka mati salah jadi sadaqta berta batal sembahyang kita atau nang hayya 'ala shalah atau as-salatu khairum minan naum batulat salatuh batal sembahyang kita. Berarti kesunatan tadi hanya nang urang nang kada sembahyang walaupun urang muhdis berhadas kecil junub atau haid bi khilafi malau kala sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falam tabtul bihi kama fil majmu'. Karena menyalahi ucapannya dengan nang kala sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tidak batal dengan itu ucapan orang sembahyang ketika menyahuti azan kama fil majmu'. Kemudian masalah pulang berlanjut kepada orang sembahyang ketika menyahuti azan kayak apa? Walau kanal musalli yaqra'u fil Fatihah fa'ajabahu qata'a mawalatuhu wa wajaba alaihi ayyasta'nipuha. Dan jikalau adalah orang nang sembahyang orang nang sedang sembahyang membaca Fatihah. Ketika inya membaca Fatihah ada orang azan disahutinya. Nah, kayak apa nih masalah? Sedangkan Fatihah ini dalam mazhab Syafi'i halus muwalat harus jangan tidak terputus-putus kecuali jika sembahyang. Dan jikalau adalah orang nang sembahyang yang sedang membaca Fatihah kemudiannya menjawab akan seruan azan maka inya telah memutus muwalat Fatihah, maka wajib atasnya bahwa inya memulai Fatihah mulai bismillah. Ini berarti orang nang sedang membaca Fatihah dalam sembahyang ketika masih dalam membaca proses Fatihah menyahuti seruan azan, maka menjawab azan tadi memutuskan muwalat. Harus biasa mulai awal membaca Fatihah. Sembahyangnya kada batal tapi muwalat Fatihah batal, berarti harus mengulang mulai awal Fatihah. Walau kana sami'u wa nahwuhu fi zikrin aw qiraatin sunnalahul ijabatu wa qatama huwa fihi aw pitawapin ajabahu fihi kama kalau al-mawardi. Nah, kemudian kayak apa kita ketika kita mendengar azan kita sedang baca Quran, sedang berzikir atau sedang pengajian kayak apa? Ini bisa pengajian ini kan pengajian ba'da isya sampai maghrib antara isya dan maghrib bisa karena menyebut isya atau pengajian juhur jam 2 asar tuntung atau pengajian tengah hari jam 10 juhur kayak apa kita Nah di sini kita kan seorang guru ketika dengar azan harus berhenti membacaan hulu. Nah, kemudian wa
Walau kana sami'ulah, dan jikalau adalah orang yang mendengar ajan leh, wa nahwuhu, dan seumpamanya leh, fi zikrin, dalam sedang melaksanakan zikir, aw qiraatin, atau sedang membacaan deh, membaca Quran, atau membaca buku kitab-kitab. Kayak apa? Ini orang yang sedang zikir leh, atau sedang membaca Quran, atau sedang berwiritan leh, atau membaca selawat, atau membaca dalil, mendengar orang muadzin azan, baik di masjid leh, atau di musala, atau di pondok-pondok. Kayak apa keadaan orang tersebut leh, kayak apa sikapnya? Sunnalahu, maka sunat leh baginya untuk menjawab leh. Nah, ketika kita pengajian leh, kita pembacaan leh, kita membaca wirid leh, kita membaca dalail atau membaca selawat leh, ada pas masuk waktu azan, kita mendengar azan, sunat hulu kita berempih bebacaan leh, dengarkan azan sambil menyahuti. Wa qatama wa dan ia maampihi ma sesuatu nang ia gawi, anggaplah dia membaca Quran atau zikir atau membaca dalail. Au pitawab ini, atau kita mendengar azan tawab, aja bahu maka jawab pai tawab deh. Kama kalahu al-Mawardi. Wa yustahabu ayyajiba fi kulli kalimatin akibaha bi alla yuqarinuhu wa la yatakharu anhu qalahu fil majmu'. Kemudian disunatkan leh bahwa kita menjawab akan azan, kalimat azan leh pada tiap-tiap kalimat sesudah tuntungnya leh nang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, tuntung lapas Allahu Akbar, sunat kita menjawab leh jam beimbai. Bi apa? Ini nang taswirnya bi alla yuqarina, pertama jangan maimbai azan, menyahuti jangan maimbai azan. Nang kedua jangan mendudi jauh banget. Nah, berarti jangan maimbai azan, jangan belawas banget mah nyahut. Berarti imbah tuntung, anggaplah nang asyhadu alla ilaha illallah, kita asyhadu alla ilaha illallah. Nah, qalahu fil majmu', berkata Imam Nawawi dan Majmu'. Qala al-Isnawi wa muqtadahu al-ijza'u fi hadhil halati wa adamuhu inda taqaddumu wa huwa kadzalik. Dan tuntutan leh perkataan Imam Nawawi dan Majmu' tadi, al-ijza'u leh sahnya leh atau cukupnya fi hal pada ini hal, wa adamu leh dan ketiadaan leh mendahuluinya, wa huwa kadzalik, berarti jangan berdahulu pada nang tukang azan. Wa ma jahaba ilaihi Ibnu Imad min adami husil sunatil ijabah fi halil muqaranah mahmulun ala nafil fadilah al kamilah. Nah, kemudian leh, dan apa-apa leh yang berpendapat leh, kepada itu pendapat oleh Ibnu Umar daripada jinlah ketiadaan menghasilkan sunnah menyahuti azan pada hal beimbai jin, orang nang beimbai menyahuti dengan azan beimbai leh, imam belum tukang muadzin belum tuh, hanya nang asyhadu alla ilaha illallah langsung diiringinya juga. Nah, itu sih pendapat Ibnu Imad, itu sih menafikan yang sempurna haja. Nah, berarti muqaranah bimba itu masih pahala, tapi kada sempurna lagi leh. Nang bagus tadi apa? Tuntungakan dulu satu kalimat hanya sahuti. Wa afhama kalam musanifi ada mustihbabil ijabah ija ulima bi ajin gairihi. Nah, kemudian memberi paham deh perkataan musanif dengan kata-kata nang wa yusannu li samihi, apa? Memberikan paham ketiadaan sunatnya menyahuti azan deh apabila inya mengetahui azan yang lainnya, au ikamatilih, atau ikamah yang lain, walam yasma jalikalih, walam yasma, dan tidak mendengar leh demikian, lisa mamilih, atau kerenanya tulinya leh, atau bokdin. Nah, di sini leh ini memberikan leh paham ketiadaan sunat menuti azan apabila inya mengatur azan gairih leh tapi ada mendengar. Berarti kita tahu azan tuh leh tapi kita kada mendengar. Nah, ini kada sunat menjawabnya leh, atau jauh banget leh. Wa qala fil majmu'
innahu al-jahiru li annaha mu'allaqatun bisima'a. Karena menyahutan tadi ini menyahut ajan tadi sunat menyahut ajan tadi ini berhubungan hukum dengan pendengaran kita amun kita kada mendengar kada sunat menyahutinya. Wa fil khabar ija sami'atum al-muadzina. Ada hadis Nabi apabila kamu mendengarkan muadzin wa kama pinajirihi sebagai membandingannya karena pita smitatis pada masalah ulang wahin Qala wa ijalam yasmak atarji fajahir annahu tusanul ijabah bih. Kemudian wa ijalam yasmak tarjik apabila kita mendengar uang azan tapi kita kadang mendengar tarjik tarjik ini karena sunat muadzin tarjik sebelum nang benyaring tarjik ini nang Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar hanya begimit asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu anna muhammad hanya benyaring nang asyhadu an la ilaha illallah. Berarti tarjik ini mengucap dua kalimat syahadat dua kali sebelum menyaringi. Amun kita kada mendengar tarjik si muadzin inilah tidak bahwasanya disunatkan kita menjawabnya aja wa ijalam yasma tarji'a fajr annahu tusanul ijabatu bihi liqauli sallallahu qulu mislama yaqul walam yaqul mislama tasmaun. Ya Nabi hendaklah kamu kata seumpama nang engkau dengar nang iya kata. Nabi kada berkata mislama tasmaun dengan apa nang kau mendengar. Jawab dengan nang apa mereka kata Wasara hajil kasih wa gairuhu bistibabil ijabah fi jamihi ijalam yasmak ila ba'dah. Kemudian menjelaskan Imam Jalkasi dan lainnya dengan kesunatan menjawab pada sekalian ajan ijalam yasmak apabila kada mendengar melainkan sebagiannya ajidin walaupun sebagian ajan kita menjawab disunatkanlah kita menjawab seluruh ajannya. Wa huwa jahilun kama yukhadhu min kami majmu' Kemudian qalapi wa ijasam ya muajinan ba'da muajin pal mukhtar anna asal fadilati fil ijabah syamilun lil jami' illa annal awwala muta'aqqadun yukrahu tarkuhu. Nah, kemudian kayak apa ini seandainya kita banyak di kampung mendengar beberapa buah masjid azan. Sidin wa ijasam ya muajin dan apabila kita sini mendengar akan orang azan sedang memandangkan azan ba'da muadzin sesudah azan yang lain. Karena di kita nih parak irtin aja 15 musalla. Kayak apa nih azan sudah azan, ada nang lain pak azan imbe azannya. Kayak apa? Apakah langsung jauh seberataan atau kada kasih pal mukhtar depun kaulan dipilih anal asla perbusilih asal fadilah fil ijabah pada menyauti azan ini mengandung seberataan asa kita mendengar berapa kalikah azan tetap disunatkan menyahuti melainkan sini bahwasanya nang pertama nang azan nang kita mendengar pertama ini lebih sunat kuatnya lebih kuat sunatnya yukrahu dimakruhkan meninggalkan menyahuti azan nang pertama apabila azannya berbilang-bilang. Wa qala Izzuddin Ibnu Abdul Salam dan berkata Izzuddin Ibnu Abdul Salam ulama yang bergelar Sultanul Aulia inilah berjumpa dengan Imam An-Nawawi pada usia Imam Nawawi umur 12 tahun karena Izzuddin Al-Izzu Ibnu Abdul Salam menjadi qadhi Qudat di Damaskus. Kemudian karena sidin mempatwakan perkataan yang dianggap oleh penguasa sidin berpindah ke kota Mesir pulang di sana sih menjadi qadhi Qudat berarti Imam An-Nawawi pernah berjumpa dalam usia sidin 12 tahun di penghujung Imam Izzuddin Abdul Salam di penghujung sidin di Damaskus kemudian setelah itu sidin pindah ke Mesir karena digelar Izzuddin Abdul Salam ini dengan Sultanul Ulama karena sidin termasuk ulama yang paling berani mengkritiki pemerintah. Sidin
perkataan sini inna ijabatul awal afdal, sini menjawab leh perkataan nang muadzin nang terdahulu kita dengar itu lebih afdal illa adzan sumiminkan sini masalah adzan subuh pala afdaliyata sini maka sini kada afdal sama-sama leh sunat pihima li taqaddumil awal leh karena terdahulunya awal wa waqosani din leh terjadi adzan nang kada dalam waktu wa illa adzan Jumat li taqaddumil awal karena sini adzan Jumat pulang leh ini terdahulunya awal hadangkan nang disyariatkan nang kedua pijamanihi alaihi salatu wassalam. Nah, kemudian di sinilah pada masalah ini adzan afdal nang kita menyebut nang afdal nang pertama leh. Tapi masalah kan adzan subuh tuh sama aja leh. Nang subuh nang jam 4 kah leh atau subuh sudah masuk waktu leh atau Jumat. Kemudian wa mimma amatil balwa setengah sini pada masalah umum balwa di kampung kita nih amma ijal ajinal muadzin leh apabila orang adzan deh mengumandangkan adzan wahtalatat aswatuh leh dan bercampur leh oleh suara mereka atas orang yang mendengar wasara ba'dhum maka jadilah sebagian mereka muadzin leh yasbuqu ba'dan berdahulu pada yang lain wa qad qala ba'duhum la tustahabbu ijabatu haula'i. Nah kayak apa leh? Kayak di kampung kita teh di ulun teh neh. Namparak leh 5 buah ada musalla leh, ada langga-langga, ada musalla leh. Beimbai adzan. Situ adzan, di sana adzan kayak apa? Menyahuti nang mana? Di sini dan telah menjadi leh umum balwa apabila muadzin leh adzan kemudian nih suara mereka nih riuh karena kebanyakan adzan. Jadilah sebagian mereka tukang adzan tadi mendahului suara yang lain. Wa qad qalabat maka sungguh berkata sebagian ulama tidak disunatkan nih menjawab sebutan tersebut. Berarti kayak kita nih kada sunatan. Wallazi abtabihi Syekh Idris Abdul Salam annahu tustahabbu ijabatuhu. Tapi yang kaul wallazi kaul yang memfatwakan dengan tokol oleh Syekh Ijuddin Abdul Salam ini sunat kita menjawab seberataan. Ada pun sebagian ulama apabila suaranya leh tercampur riuh kada perlu kita lagi menjawab adzan jawaban adzan leh. Ujian nang Ijuddin Abdul Salam tetap sunat menjawab pilih adzan menjawab pilih seruan adzan walaupun mereka banyak. Illa fi hayy alatimin karena menyahuti tadi menyahuti kaya sahutan si muadzin pada masalah di hayy alatin pada masalah hayya shalah hayya falah wa humalih hayya ala shalah hayya ala falah yaqulu leh maka berkata ulang nang menyahuti nang kata-kata nang hayya ala shalah hayya falah ini gantian daripada keduanya la haula wala quwata illa billahil alil azim leh. Nah di sini deh di minhaj leh hanya la haula wala quwata illa billah. Hinta dele di demo harar la haula wala quwata illa billahil alil azim. Ngapa ya? Li anna hayy alatain leh du'aun ila salah. Karena leh kata-kata nang muadzin nang hayya ala salah hayya ala falah ini merupakan doa mengajak kepada sembahyang pala yalikulih maka tidak berhak leh bigai di muadzin melain dengan tanpa ulang azan. Idlau qalahu sameleh lakana nasu kulluhum du'watun paminal mujibna. Seandainya leh berkata nih mendengar nang hayya ala salah menjawab dengan kata-kata hayya salah lakana nas adalah manusia leh sebetulnya mengajak kepada sembahyang maka siapakah yang menjawabnya? Berarti leh tadi karena nang kata-kata nang hayya ala salah hayya ala falah itu merupakan doa nang dikumandangkan si muadzin maka kita lihat menyahuti dengan kata-kata nang la haula wala quwata illa billah atau la haula wala quwata illa billahil azim. Pasuna lil mujibi jalika maka disunatkan bagi orang menjawab dengan kata-kata la haula wala quwata illa billah li'annahu tafidun mahdun ilah karena itu menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Qultu leh Imam An-Nawawi wa ila fi tasrif pada masalah tasrif nang pada jam subuh
Fayaqulu maka berkata leh gentian kalimatnya sadaqta wa berarti nang as-salatu khairum minan naum, berarti jawabannya leh sadaqta wa barakta wallahu alam leh. Ai sirta Jibril leh ay khabar kasirul munasabah. Berarti wadda berarti ai berarti nang sadaqta wa barakta leh maknanya sirta Jabarin leh, jadilah engkau yang mempunyai kebaikan. Ay khairun kasirun leh lil munasabah. Waliwulu dia khabari pihi kalau Ibnu Rif'ah. Wadda'a ad-Damiri mendakwa leh ulama yang bernama ad-Dumairi annahu gairu ma'luf, itu kata-kata nang sadaqta wa barakta sini kada dikenal. Wa yujabu anhu leh, maka dijawab leh daripada nang tadi ad-Damiri bi anna man hafija hujjatan bi anna man hafija hujjatun ala man malam yuhfaz lih walau kanal muadzin yusnal iqamah fahal yusnal sami'. Kemudian di sini adalah maka jika ada muadzin tukang azan yusnal iqamah leh 2 kali qamat fahal yusnal sami'. Yuhtamalu ayyaqul na'am yuhtamalu ayyahul japi khilafun min annal iqtibara bi aqidatil imam al ma'mum. Wa qad ta'arada li hadil mas'alah Ibnu Qajilih fi tajrid wa jama fiha bil awal wa ibratuhu wa ijasanal muadzin al iqamah yustahabbu li kulli man sami'ahu ayyaqula mislahu wa yujibu sami' al iqamah misla ma sami'ahu illa fi kalimatai al iqamah fa innahu yaqul aqamahallah wa adamahani. Wa ijasanal muadzin leh, dan apabila leh muadzin leh wa ijasanal muadzin al iqamah, nah di situ dulu leh, ini leh. Nah berarti tadi leh, berarti kalau lapas tadi nang masalah jawabannya leh nang as-salatu khairum minan naum, berarti jawabannya sadaqta wa barakta. Nah berarti leh kesimpulannya ketika leh kita kena mendengar suara azan sunat kita menyahuti leh seumpama perkataan muadzin, melainkan pada kalimat nang hayal salah hayal palah jawabannya la haula wala quwata illa billah, bisalah kita tambah dengan billahil alil azim. Dan pada masalah leh nang as-salatu khairum minan naum leh kita jawab dengan sadaqta wa barakta. Kemudian seandainya kita leh aktivitas kita sedang zikir, sedang membaca Quran leh, sedang pengajian, ketika mendengar azan sunat kita berempih kita menyahuti azan. Ada pun nang orang neh nang orang nang simbahyang maka hukumnya makruh leh menyahuti saruan azan leh. Tapi azan tadi leh sekalipun kita nang junub atau haid leh atau muhdis berhadas tetap disunatakan menyahuti nang apa perkataan muadzin. Mudah-mudahan leh kalau kita mengamalkan leh dimanapun kita berada, kalau kita menyahuti leh bila kita dalam aktivitas stop aktivitas kita sahut leh seruan muadzin. Mudah-mudahan kalau kita sembahyang leh sembahyang berjamaah di awal waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.